Jadi ama na pee. Jadi ama na pee. Hindi ka? No. No, Roblox lang ito. Ama na pee. Jadi, Finally. napipi ako. I want to see. Ama na pee. Jadi, sito ko na toilet. I wanna pee over Pagkala there. sa CR. Hindi ka. Wala. Wala naman. Ama na pee. I'm spinning around. I'm spinning. Look at me. You want to look at me. Hindi. Look. Miles, can you look at me? Yadis. Yadis. Tingin mo, oh. Tingin mo. Look. 1, 2, 3. Nahulog ako. Tapos, Tina, nadanyan ako. Dahil natong takot yan. Look. Tingin Walang mo. winner. Look, tingin mo. Nadanyan ako. Dahil natong takot yan. Oof. Pag nadanyan. Yes. Yadis. Wait lang. May pee, bro. I'm gonna sleep. Okay. Kasi dyan tayo. Balloon mode. Dito tayo balloon. Ay, sorry. Ano yan? Bang. Game starts in 3, 2, 1. Sayang dito. Diyan! Baka may butas. Nahulog. Baka Ano may to? butas. Red! Bak- Okay, bro. Sabi, bakit may butas? Brown. Kailangan, hindi ka na yung mga nasa face na yun. Bro, get out. Why? Get out. Stop. Red. Ayun o. Nawawala yun. Mga face na yun. Ha? Gray. Ito. Kailangan wala ka sa mga face. Where am I? Ano ba? White. Muntik na ako mahulog, Miles. No. Yeah! Go! Yeah, this. No. Miles, tatlo na lang. Miles, okay. Gray, dito. Miles, dito. Miles, malapit na. Kami na lang tatlo. Dito. Eh? No, tingin mo. No, okay. Sayan. No! Sabi, tingin mo. Dead. Sabi, tingin mo. Look. Nandanyan mo. Tapos, natuto mo. Look. Ay, panik. Look. Tingin mo. Okay. Look. Tay. Ikot. Uy. Nandanyan ako. Wait. Pause. Tay, pitot. Go. Go. Say. Ito. Tali, dyan tayo. Sorry. Bye. Okay. Look, tignan mo tayo. Blue! Ito! Ito! Ayun, Dom. Blue, ito. Go. Black! Talon! Hello. You are best friend. Oh. Black ulit. Black. Sana. Go! No! Mahulog ka? Ako nandito pa rin. Bakit ka sa bahay mo? Magaling nga ako dito. Dati din nalaro ko ito. Go! Purple. Saan na yung purple? Nahanap ko na yung purple. Hindi pa matagal. Green. Ito. Bakit alam mo? Alam ko, nakikita ko yung color. Wait, go! Talon! Muntik na ako mahulog. Well, muntik na ako mahulog. Pero tumulan ako. Orange. Ito ang orange. Nahulog ako. Kasi ayaw ko na. Stop mo. Why? Record. Kasi record. Ito. Patay mo na. Why? Diba tumunog na? O, 5 lang ulit. Ano to? Ako muna. Father, mother, brother, sister, baby. Miles. Brother. Tita, makinig ka, tita. Father, mother, brother, sister,
Baby. Miles. Baby. Baby. Brother. Ate Misha. Mother. Ate Misha nga eh. Mami yun eh, mami, mother. Ate Misha lagi nakakalimutan ko si Ate Misha, sister. Pag girl na brother, sister tawag doon. Hindi siya pwede brother, sister siya. Okay? Next. Baby. Wait! Sister! Sister. Dito ka tumingin, hindi kay akuya. Sister! Tanda mo, sister. Si daddy? Ano si daddy? Father. Oh, okay. Simula tayo dito. Father. Mother. Sister. Wait. Brother. Sister. Baby. Sino si mami? Mother. Sino si Ate Misha? Father. Ate Misha. Father. Daddy yun eh. Ate Misha. Brother. Kuya yun eh. Nakalimutan mo lagi sister. Sister. Ate Misha. Shh. Sister. Okay? Sister. Okay, sino to? Sister. Si daddy. Father. Mother. Brother. Father. Ate Misha. Father. Father. Sister. Sister. Sis. Sister. Baby. Oh. Ulit ha. Ano sa Ate Misha? Father. Sister. Sister. What the? Sister. Ano sa Ate Misha? Sister. Sa Ate Misha, no? Sister. Ano sa Ate Misha? Ate Misha. Ano siya? Sister. Okay. Sino to? Daddy. Father. Mommy. Mother. Daddy. Brother. B. B. Brother. Ate Misha. Ate Misha. Brother. Father. Sister! Nakalimutan lagi sister. Pero kasi. Si Ate Misha, di ba? Paalisin ko na ng bahay sa Ate Misha? Hindi ba siya family? Ha? Mamaya paalisin ko Ate Misha, ha? Awa. Eh, ba't di mo kalagay sister? Tanda mo, sino Ate Misha? Sister. Si Mami. Sa Ate Misha. Sister. Kuya. Brother. Si Ate Misha. Oh, kalimutan na naman. Sabi, tatawagan ko Ate Misha, paalisin ko ng bahay, ha? Ano si Ate Misha? Sister. Sister. Ate Misha. Sister. Mother. Ay, Mami. Mother. Daddy. Father. Ate Misha. Mother. Ate Misha, sister. Ate Misha, sister. Sister sa Ate Misha. Ate Misha, mas ka na dyan. Hindi ka family. Hindi family sa Ate Misha. Ano sa Ate Misha? Sister. Sister. Daddy. Father. Mami. Mother. Kuya Aldrich. Brother. B. Brother. Ate Misha. Misha. Ano sa Ate Misha? Sister. Oh, ba't ka kuya? Ano sa Ate Misha? Si Mami. Father. Ano ba yung nasa utak mo? Sister. Ano sa Ate Misha? Sa Ate Misha. Si Mami. Ate Misha. Kuya. Daddy. Ate Misha. Ba't di mo marami sa Ate Misha? Laso na. Ate Misha. Ate Misha. Okay. Ate Misha. Sister nga eh! Tulog tayo. Ano sa Ate Misha? Kuya. Sister. Mami. Ate Misha. Ano sa Ate Misha? Sister. Ano si Mami? Si Daddy? Ate Misha? Ate
Misha. Ate Misha, huwag na nga dyan huwag na matutulog dyan ha. Wala ko telepono. Wala ko telepono ko. Ate Misha. Ano si baby? Sino si baby? Sino si Ate Misha? Sister. Sister. Ulit ha, 5 times. Sister. Oh, ano si Daddy? Ate Misha. Sister, Ikaw Mami. mother, Ate Misha. sister, brother, Ate Misha. sister, Daddy. father, Ate Misha. sister, Very good na. Ano si Ate Misha? sister. Okay. Tayo tagay ko 5 minutes. Wala na. Ano si Ate Misha? Sister. Okay. Tayo tagay ko Ano si Ate Misha? Sister. Oh, wala na 5 minutes. Tayo tagay ko ito. Para natawag ko tao. Ano sabihin mo? Hi, si Ate Misha, sister ko. Ay, mo sabihin mo. Ano si Ate Misha? Sister. Ano si Mami? Mother. Si Daddy? Father. Kuya? Brother. Sino yung si Miles? Baby. Baby ka ba? Ay, baby ka ba? Tayo big na ako. Ang big baby na, no? Tayo baby pa ako for... Tayo ay na 4 isong na ako. Ano si Ate Misha? Wait lang, tawag ko lang tao. I am 4 years old. Ano si Ate Misha? What's your name? My name is Mas Alender Pio. How old are you? When is your birthday? Remember. Pwede mo ito ako. Oh, when is your birthday? My birthday is on November 17, 2020. Where do you live? I live at number 3040 Value Homes, San Mateo, Rizal. Who's your father? My father Is is Daddy. Daddy. Daddy Oliver Pio. Mother. My mother is Mommy Leslie Pio. My brother. My brother is Kuyaji. Sino sister? Kuyaji. Sister is... Kuyaji. My sister My sister is... is Sino sister mo? ako. Ikaw, sister? No. Uy, Happy New Year! Sunog! Kasi paano ako nandiyan? Sunog yan. Ano sabi? Paano ako nandiyan? Ito, that's the game. Mas naglalaro ako. Kuya Ako di, yung winner. Ako winner. Ako na una. why? Jadi, saan ka na? Matras! Saan ka na? Give me a gift. Ano si Ate Misha? Father. Ano si Ate Misha? Father. Ate Misha! Sister! Nakalimutan mo na naman? Lagi yung 5 minutes. Wow. Nakalimutan mo na si Ate Misha. Sister. Nakalimutan mo. Kaya ko 5 minutes. Oh, ano si Ate Misha? Sister. Kung nakalimutan mo, may 5 minutes na. Bro! Ano si Mami? I-post ko lang ito. Ano si Mami? Nining ako. Ano si Mami? Mother. Daddy. Ano si Daddy? Eh, Si Daddy baby. Ano si Daddy? Father. Ate Misha. Sister. Ano ba rin? Wala lang 5 minutes. Kaya dali ko tayo. Hello. Bro. I'm so much money, bro.
Ayun, bro. Masa Ate Michelle? Father. Sister! Lagay 5 minutes yan. No, sister. Nakakalimutan. Sister pala. Hello. It sound is fire! Na 5 minutes. Masa Ate Michelle? Masa Ate Michelle? Sister! Ate sister. Sister. Tunggulo, junggo de. Sister ate. Nakakalimutan si sister. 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 Masa Ate Michelle? Hello. Ate Michelle is? Masa Ate Michelle? Sister. I have light. Ay, ingay. 8 o'clock na oh. Ay, nasa dive, bro. Hello. What do you think, ha? Bro. Hello. What do you think, ha? They're bang ting tang. One sweat. Wala lang yun. Nawala lang yun. Masa Ate Michelle? Hello. Hello. Cut. Oo. Touch. What the smell? Ika? Fish. Masuwi na. Mas ba kayo uwi?